Salka hajoto na joto sinsel na nai tanai takapu so na haino khani pai play hajang tai khulmung ro khakhain ro joto na kahakrang tong na hi jeng bahai motai ni hamari bai te ne hamari bai taksak jora kahakrang ni tongo ke ani yago toijak tongo hi amo hani mairang rojak ke snajak lei mase ganda ro asuk amo rojak ta ke oro hani manayo ro tini ani chwrai or jaga color maronai te or jaga draw khwlai haino color marok nai ta ke hani mairang o bahai ke drawing khwlai omo hairang no kisa ang naimani loge nirom thani bo kisa share khwlainai hi tini o video no swnamani ke bahai ke bahai ke color or jaga bahai ke draw khwlai hai color of hi bahai rang no siwani bangai kwrwngui nai tongbai di tini video no yaphangching paithak jora।